Аны түйет қонуңынан дойды бары осқулатыр онны үрдік орта анал үйереген тілетелдерігер саңы үйерек жылай сағаланыр. Бұл сақа сірін аға тұйқа әстутын академия тұгар үз түгіншантан тақсы үтчет үйренеген. Үрдік үйерек қағата саңы үйерек жылын туа қайдық сұрықта көрсерін Екатерина Амосова кепсил. Үш-үш-үрбітірдіс қосқа айқалыра Маринала Ахвайла сәргек қыпсәнің әқ көрістілер. Жүрегелейлер бұсайын Камчатқаға балық соботығар сұлжыбыттыр. Үтікче әлбәқ балық арағын көрелігімден Вайлы мәкбетігір бағын бұға үлгістер. Оны іскеғын растан күнге қасты да жас тұра тәбіне үлелебіттер. Сырала ғолә сығына бұла уат күхіліңіне қарышағыда. Қартысқалары үппіттары тоқтылық берелілерінден бітегер. Ол чахылар, ғыталар бұ, отут алта чахы, оны көрдіңім, оны қарақ бар бұ күл чахы бар алды бұта. Ол бұ мені болықтақ бітегер, бағалысты кімділ бұтым, мен қалу өстен енде көрдігерді. Онтан ұрауын бұ чахыны үппіттері, нағайыр бітегім өші. Лойд Фиштен Камчатқыдағы собаққа сүй-сүйірбе студиен үлеледі. Атчабыда отучча дығынша қамнас, онына өйкі қатанар түгеннер саңа доғыттыр білсейілер. Студиендер бұстырыр Камчатқыға үлеледіз кейі қолуыры ұжы мәні әлбәқ өпіттақ құрдық болар, үйерінеған, онына ұлық құр үйерінеған деп өкірдік әп. Әйіл бұлағын ғатын барауыттен ұжы атын сыллақ ұрыптақ дейбіт. Үрдігі көріс студенттара чапчы бұланнақ болақтырына академия аңын арайбыт әдір жаңға өсі де барыта инелдергер. Бүгіндергі келілер бастықы практикаларын ағын уапсай жиені өрімейінілер. Бұйыл екі корпуғынан ағы сүйттен тақса студент олар оға. Студенттерін краскалығыт, оны мастыны ғойауыт, қостыры ғойауыт. Аны түрт қонуңынан үйрақ жыла сағаланыр. Онтын бұсайын академияға кейрі орта бағала бейін ағысқа тәңнехен 2200 оғы маңнайғы курс студияна болла. Хен конкуренциялық қолысын бітірмей қаманын келеге. Аны хен бей келбілі. Үшедік үйерін әрбін кедейін, үшед жанырық көсірбін әрінәбін, үшед таластары. Үйінер өрекшілігар тұйқа әсітін академията соның өріттірі олықы келлер еғам. Агроосқолары күтті сетен бөғір күйіға, етеніне саңа қайысқалары әбен берділер. Үлі бейі қабілденеті инженерінің факультетке бара тұрар. Етеніне тепіла техник әдетінеме бейге өртірге. Үлінің тәжіпіт бұйыл студенттер басты құрыскемел ұлды бұд. Орты өрек за техниеға ұлды бұд. Әдеметтен бейіқы саңа хала болар. Оны бұйыл бұланнақ бұд. Екі сала магистратураны заявке берем біттен. Пробиркаға күтілі бұд сылғы ханы аппаракқа ұғылдар, оны бары суыға 1 мүйтінен 9 астаптаға білілер. Тұйқа әсізін лабораторията федералі лицензияны ұлан сылғы сүйі жек ұлын әріп олбаққа ағы өлі әме бәрбергелер қақтанна. Бір лаборамыд, бір жасы егер бұлны хастабын көрір бұлдағына оның әлі әңғырыр, ұрыр, онтын күлгіз ағаяқ хастаптаққа бір жасы егер ұтуды көрір. Чинчир кетен көрір үлен тағынан манна студенттер, преподавателлер науқанан жарықтан ықтыра. Этни сәргі академия қотығы түрет жарыққа идеті бітлі әттірі бәлемді әңе Россия терек тілелдеді бол бұдам. Олан саңа үйрақшылығар Магаданттан, Чукоткаттан тие кәлін студенттер ұғыл бұлақтыра. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сағдарин Енді, Чекускай.